"Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de napanonnoi paccalana siddi kampong narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampongnge. Nengke Nabitta wettuero. Nabendengngi diga Nabitta, na tentu napanonno Puang Allah Ta'ala. Hujan batu dengan permintaan orang musyrik. Tapi de napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti Quran itu adalah karya Muhammad. Niki engkai Nabitta kuro wettu, makanya turung ayat e. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De napanonno paccalanna Puang Allah Ta'ala siddi kampong narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampong. Yang menjadi persoalan, pekkoni pale makkukku ustaz e. De ni ka Nabitta. Banyak cara untuk menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk apa? Bersalawat. Iya. Insya Allah itu salawat luar biasa barakka'na, masakka, masagena, namaluang itu barakka'na. Termasuk apa? Orang yang selalu bersalawat, Pak, insya Allah dijauhkan dari berbagai macam bala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat yang mewakili Camat Pancarijang, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak yang mewakili Danramil, yang kami hormati Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, dan yang kami takzimi alena Gurunda Al Ustadz Sudarma Dauleng, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukki si pada nappitotor siruntu-runtu ri onroang mabbarakkae. Leleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Magi-magi apoleangetta ri onrongnge seddi tanra mappoji loa ri malebbi'na Nabitta. Sehingga insya Allah engkaki matu sibawa tama ri suruga pammasena, insya Allah. Narampe Nabitta na hadise'na, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi patuwai sunnakku, naseng Nabitta, sitongeng-tongenna napojika tu. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika, naseng Nabitta, tentu sibawaka naseng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Ilalenna iya wenniwe, to sukkuru iyaro mauli'e tania to perayaan. Pabbennengnge perayaan mauli'e, taccicami mammauli sitaung. Nah, niki alhamdulillah, weddikki mammauli tabbekka 10, iye, ilalenna sitaungnge. Apalagi ko engka mettoro saisanna sijisselletta, magala lellung mauli. Napoji lo maringkalinga. Ya. Na iyaro ko tollo mammauli, ekka 10 tahadiriki dalam 1 tahun itu peringatan maulid, itu luar biasa ya ko yulle male ciddi, naipagau nasiba madeceng. Aga iyaro sining tomatoa malebbi kengke hadere? Dua mo. Saya mencoba menyampaikan salah satu ayat Allah di dalam surah Al-Anfal ayat 32, 33. Asbabun nuzul ayat ini, sebab turunnya ayat ini, wettuero terjadi perang Badar. Orang-orang musyrik itu samanna engkai natentangi Puang Allah Ta'ala. Iye. Termasuk Abu Jahil wettuero makkeda, "Iya pale ko tongeng-tongengngi iyaro Korangnge pole ko Puang Allah Ta'ala, panonnoni naseng iyaro bosi batu." Panonnoni bosi batue, iya ko naseng tongeng-tongeng iyaro Korangnge naseng pole ko Puang Allah Ta'ala. Pada waktu itu, de' nanonno bosi batu. De' nanonno. Nasenni alena, pada akhirnya mengira Al-Quran itu bukan datangnya dari Allah, tapi nasengi karya ale malebbina Nabitta. Nah, tabe. Iyatu Korangnge, sebelum saya lanjut dulu penjelasannya ini. Iyatu Nabitta termasuk nabi yang ummi. Yasengnge nabi yang ummi, tak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Rasulullah itu. De'tu nissengi maroki Nabitta. Iya. Magi de' nissengi maroki e? Hikmana, bennengnge macce maroki Nabitta, malempu pajjello'na kapere'e makkeda Muhammad mibbuai Korangnge. Ini hikmah. Makanya Nabi itu dihilangkan kepintarannya untuk tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Makanya Al-Quran itu napala metto Nabitta. Yaitu yang pengen Nabitta, selama engka Nabitta, degaga tu Quran. Tidak ada Quran secara tertulis, tidak ada. Nah, iyanatu sining tomatoa malebbi kengke hadere, iya wettuero makkapala mi tauwe ko engka melo mangolo lokko Nabitta, makkapala. Tidak lama kemudian megani to mapala Korangnge, mate Nabitta. Pada akhirnya lawi mangolo alena Sayyidina Umar, ya, lokko Abu Bakar. Makkeda, "Kega pada iya ko yokini Korangnge?" Iya. Makkedai Abu Bakar, "I jolo. De'ji nengka napparentangi Nabitta tu yoki Korangnge, de' nengka." Iya. Niki makkeda sahabangnge, "Pekkuni ko cappui pakkapala'e. Iya ko de' nayoki engka mesa aya'na Puang Allah Ta'ala teddeng." Makkeda, "Pekkuni de' apa ji nengka nassurangi? Ini adalah bid'ah." Nah, ero bid'ah. Apa de' nengka nassurangi Nabitta ero makkeda oki Korangnge, de' nengka. Kumpulu Korangnge, de' nengka. Tapi mengingat megangngi decenna yakko yoki, ina iya jana. Maka ini bagian termasuk bid'ah hasanah. Nah, sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tidak pernah diperintahkan. Tapi sahabat ini mengambil keputusan, nasaba magai, yakkitaurengngi yako cappui pakkapala'e, mati di medan perang, pada akhirnya engka matu aya'na Puang Allah Ta'ala lennye. Maka terjadilah penulisan Quran pada waktu itu. Yolli ni tau engka na moki i Korangnge okko palapa karomae. Engka to moki iyaro aya-aya'na Puang Allah Ta'ala okko daun-daun kurma di batu. Nanti pada masa Utsman, barulah terkumpul lembaran-lembaran ini, makanya Al-Quran itu dikatakan Mushaf Utsmani. Yasengnge mushaf lembaran-lembaran yang disatukan. Nah, itu pada masa Utsman. Makanya itu Korangnge yasengngi Mushaf Utsmani. Nah, lisu kape menang ya Quran we. Iyaro Abu Jahele dengan kaum musyrikin yang lain makkeda, iya pale ko muasengngi makkeda itu ayat e pole ku Puang Allah Ta'ala, panonni bosi batu no naseng. Dia menentang. Tapi pada waktu itu, de' napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Magi de' napanonnoi Puang Allah Ta'ala bosi wettu iro? Bukan berarti ayat Quran itu bukan datangnya dari Allah. Tapi nonnoi ayat e makkeda, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de' napanonnoi paccalana siddi kampong, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampongnge. Nengka Nabitta wettu iro. Nabendengngi diga Nabitta, na tentu napanonno Puang Allah Ta'ala. Hujan batu dengan permintaan orang musyrik. Tapi de' napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti Quran itu adalah karya Muhammad. Niki engkai Nabitta kuro wettu, makanya turungngi ayat e. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De' napanonno paccalanna Puang Allah Ta'ala siddi kampong, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampong. Yang menjadi persoalan, pekkoni pale makkukku ustaz ya. De' nika Nabitta. Banyak cara untuk menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk apa? Berselawat. Iya. Insya Allah itu salawat luar biasa barakka'na, masakka, masagena, na maluang itu barakka'na. Termasuk apa? Orang yang selalu bersalawat, fa insya Allah dijauhkan dari berbagai macam bala. Itu salawat. Malah wettukku mappesantren, makkeda gurutta, iya tu salawat, embo, agi-agi puniakang, insya Allah. Itu barakka salawat. Yang menjadi persoalan ini terlalu mamulu, kasiaga salawat tasesso. Alhamdulillah. Tapi ciddi mi makkeda 1000. Itu. Iya, ko engka mulle mala akka 100 na sesso siwenni, itu luar biasa. 100 sesso siwenni. Apa makko iye? Iya, ko engka mulle malai sare itu baca salawat, istiqamah, apakah 10 kali, 100 kali, apalagi sampai 1000 kali. Satu pembuktian bahwa saudara ini betul-betul cinta pada Nabi. Ina jolo sidi. Apa iya nengka kallolo de napaja narampe siddi cewek, perlu dipertanyakan itu, mungkin ada cinta. Makko to tu ko janda tu rirampe duda. Kasi cocok moi je tu. Ya ko janda jatah untuk duda. Dan duda itu ya diperuntukkan untuk janda. Pada-pada mui. Iya nengka tau de napaja narampe bakkuna ko sipulung-pulungi tau, ai napoji bakkuna iya tu. Itu. Iya nengka tau de napaja narampe waramparanna, poji waramparanna itu. Makkotoni ro ko yaseng ale mappoji loro Nabitta. Samanna masaraki ko de nengka dirampe-rampe asenna Nabitta. Inilah barakka'na salawat. Jadi, ko engka tau tuli malai sara, masarai nasedding ko de nassalawat tasessoe, manennengi ko nallupaiwi, kan itu tanra cappojina itu. Nia ko makkani te tanra poji, insya Allah tamaki matu suruga sibawa ale malebbi'na Nabitta. Ya, ini hadis yang saya sampaikan dari awal. Makanya tabe, ditutu na marigaga yoki okko kamara'e. Sudahkah Anda berselawat? Itu untuk mengingatkan apa makkui sebenarnya, tabe. Iyaro yasengnge keajaiban, iyatu keajaibangnge, de napanonnoi Puang Allah Ta'ala keajaibanna, kekuasaanna tanpa melibatkan usaha manusia. Ini perlu dicamkan dengan baik. Itu. Jadi ko engka tau, Bu, tabe, tacoba-coba megere. Iya ko engka tau taruntu, umpamanya lima anakna, 10 anakna, semua sukses, tana-tanai gere, aga usahana. De na mungkin makkeda ditutu gora-gorangi ai. De na mungkin. Itu contoh lo waleki biasa orang piko amolika. Engka tau enneng anakna semua sukses. Utanaiwi ro bapak e makkeda, aga tagoreng anakta ro ennengnge sampai semua sukses dan patuh. Ternyata jawabannya, oh iya naseng iya ustaz, anakku enneng iya maneng timpui. Iya ko timpu anakku, tungke pattimpuku lo pattungkeki salawat. Iya natimpui, Allahumma salli Muhammad. Makanya naseng de upalabai emma natimpui. Iya, apa naseng, iya apa iya usarai metto. Kangka metto ji tindo makurassara. Tapi de gaga koi. Pak de to wissengi. Iya apa naseng iya usarai metto. Anak pertamaku saya coba suapi dengan salawat, upattungkeki ternyata wita wassele'na. Upatterru sampai anak keenam saya. Iya mana timpu anakku. Engka naseng anakku cidi makkeda, "Bapak, macca na ji timpu kadi jangan, Nak. Biar ko sudah bisa suapi." Iya, pettimpuki na selama ullei magalakka, meloka melolongengi barakka'na salawat. Atu. Engka toro maderri utanai sini teman-teman bikin kehadiri, ilita anakna sukses dan berhasil, ternyata de namona wenni-wenni moto mattahajud maddararing, hanya doanya untuk anaknya saja. Katanya apa tu? Itu isengi moto mattahajud, jama-jama loppu ya tu moto mattahajud. Ini tu yampengi tahajud, balala tu mulai kontinu wenni-wenni. Iya mi mega tahajud bulanang, meto mi mangarus mangarisang. Meto mi mago catai. Mago catai baja moto si. Ko de si napakenna nasa ai, mattahajud mato ka de to ninre. Ini ga cappu mana tu, de to tapakenna, de to kalau lo ngapla. Iya. Iya makuke Pak, ko de tassala mega to mattahajud iye. Iya cede-cede sampai 1 bulan ke depan. Apa engka calon bupati. Ina riaseng tahajud 5 tahunang. Nah, itu. Pada moto mana te mattahajukengngi, ya, calonna. Ya, nekia melo tulung aja lalo kasi sala-sala. Pada nasengngi nangi pacama. Kede, Ya lalo ga sala-sala gara-gara toddokang. Pole ka maccarama ko Tancumpurai, menre i Pak Desa massambutang, makkeda engka naseng tau, gara-gara attoddokang naseng nassara binena. Kala mangka. Mabbere sambutang ro. Sisalai naseng pendapat, sisalai melo ipile. Sekalina menre ka maccarama, podangngi adakku, iyanatu tau Pak Desa, tau kaminang rogi. Melo pamilu tau, apa gara-gara toddokang, napaja mattodo. Degaga adakku, inatu tau mattungka rogi. Apa massarangi jadi paja mattodo. Jalakku inatu yaseng tu gara-gara pamilu attoddokang, napaja mattodo kasi. Iya, niga suruki. Nah, makanya idi tolloi mammaulu tabe. De siseng tu napoji Nabitta sisala-sala, de napoji. Poda memang ni. Mala yakko engka to memmewaki sisala, tapodangi makkeda sappo aja to sisala. Ri sesena to meloe metto makanja. Iye. De namelo isa mukung kata memmewa sisala, poda metto makkeda taddampengka de tiap mi sisala. Iya pole koi dicaccaka idi nacaccaka de ucaccaki tattaki upoji. Iye, apa makkuro Nabitta. Iye, kega buttinna? Wettunna Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadire. Lagi berduka, terus dia menuju ke Taif. Apa itu Nabitta wettunna mate benena, de nametta mate siamurena. Iyaro pattujunna Nabitta, melo ibbura-burai melo rasa dukana. Padahal lao ko Taif. Ternyata la tokoro lo to mirempoki. Itu. Wettunna namirempoki, apa tellu punggawa ambo kampong nalaui, mappermisi. Iya, okkoro Taif. Makkeda iye tabe, iya'na nasuro Puang Allah Ta'ala palettu'i agamana. Makkeda ro ambo kampongnge, de nagaga tau lengnge na idi nasuro Puangnge. Maga tasedding. Nekke Nabitta nappitangngi asabbarakenna, nasappuru arona, keda iye taddampengka pale taro najokka. De namacai. Lettu si okko ambo kampong nomoro 2, makkeda aga kareba ndi? Makkeda iya nasuro Puangnge palettu agamana, tapalaba mukka ka? Makkeda iya ko idi memang nasuro Puangnge nasa palettu agamana ko kampotte, maruttungi nasa bocco'na tana Mekka. Aga bettuanna ro bocco'na tana Mekka, maruttungi nasa Ka'bah. Maddesi. Terakhiri engka ambo kampong inaro kaminang masegga yaseng Abu Yale. Depa namette, nappi mi mette, tappa makkeda mini Abu Yale, aja nambo muanenna, apa ko pura ko wewada, de naga to wedding wewada lengi. De namette Nabitta na de. Bayangkan iro. Aja naseng muanenna, aja namette, apa iya ko pura nasa wewada, de naga to wedding wewada lengi, lisu no, adde no. Sekalinna madde'i, nasuroni pakkampongnge lellungi narempe Nabitta. Inaro wettunna irempeki, malewa tengkalinga curitae, wettunna irempeki Nabitta. Apa yang terjadi? Datanglah Jibril menawarkan pada Muhammad, "Ya Muhammad, bagaimana kalau saya angkat gunung itu, saya timpahkan pada orang-orang yang melontari kamu hari ini?" Mako teppe bulu. Apa jawabannya Rasulullah? Jangan. Aja. Makkeda magi narempekko, makkeda de, taroni. Iya ko tania alena mateppe anakna utajeng. De upettu rennu ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Jibrilu, pekkoni ko makko toi anakna. Aga jawaban Nabitta? Appona pa. Dalam kitab kumpulan hadis qudsi, justru Nabi itu farafa'a yadaihi. Nakkai duai limanna Nabitta mello doang, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, arengngi patunjuk, demi nisseng aro narempekka. Luar biasa, Nabitta irempekini, nilodongeng mopi te madeceng. Ya puri depa nirempekki, ilodongeng te sojo. Purami melli te motoro. Purami melli oto, tappa makalellengi sedding. Setengah puluh sojo. Magi ni selama kecapa aja mende dalena. Nah, ini ya sesiriati. Nah, ini. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadirin. Jadi, ale malebbina Nabitta, nappitangngi ro yasengnge asabbarakeng, gangkanna aga buana. Bennengngi wettuero nakkai bulue Jibril, napateppai manengngi tero wettue kira-kira niga namelo nadakwai Nabitta, dan bisa saja tidak ada yang sampai masuk Islam sampai sekarang. Iya. Nah, oleh karena itu sini teman-teman bikin kayak tadi. Lisuki pemenang okko salawat. Jadi itu salawat luar biasa. Iya. Jadi seddi tanra poji lori al malebbi Nabitta, yoko yulle malai sara itu salawat. Jadi iya kongka tau yarea paringerrang massalawa itu satu rahmat. Apa iya decengnge tabe. Namo ingerrang ko degaga pammase melo e jamai, ingerrang bammi. Tuh. Maderri tu kapang ke ripallawangetta tingerrang makkeda, "Oh, makanya aku tu massalawa," tapi deni ulle mala sareng pagau. Magi, digi pammasena Puang. Engka si tau mulle mingerrangi, yarette pammase nulle pagau'i. Apallata imanu, siminggu mi. Aji, bangsanana ko engka to mabbali bola masigi e, maka loppo taunna magala. Tapi de nengka ni tama masigi e, aja na tapusa. Tania aga lakenna tena tama masigi e, pada memeni. Tania aga lakenna, tania amegangenna duina tena tama masigi e, aga pale pammasena Puangnge. Makanya kita yang hadir pada malam ini, insya Allah ada rahmat Allah sampai Anda bisa datang di sini. Iya. Saya pun juga dengan rahmat Allah, makanya aja lalo takkalupa pole pammasena Puangnge. Namo tu mabbicara, maromo tu kita kelupa. Itu. Wih, accana anak tanah saya ini, namo pa. Ih, takkalupa ni sapputa. Ih, wih, kanja'na gabata asita tu nase, ih, na dikacau kan di ko pagalu ko kampung, ih. Dulu pernah dulu. Racun asli manu pake. Ih, dia namanya ngai. Ih, ina tu pentingna, Pak, pammase itu tu mabbicara bawa tu mappalisu ku Puang, itu satu rahmat luar biasa. Tidak semua orang bisa bicara selalu bersandar kepada Allah. Tidak semua orang, Pak. Engka metto tau, iya ko makkeda, "Wi, alhamdulillah," ina matti je singkang ero, "Alhamdulillah, engka kasi dalle pole ku Puang Allah Taala, insya Allah mesi ka jokka." Turingkero maccio, itu satu rahmat bicara selalu bersandar kepada Allah. Iya. Magi tena to makkeda, "Wi, accana anakta bu ko sikolang, wi, wenni-wenni tu kasi billo doang." Iya, wenni-wenni ka muto mattahajjukeng itu kasi terri-terri ka yolona Puangnge. Coba. Itu. Nah, inilah yang saya katakan tadi juga ini, bahwa de napanonnoi akuasanna Puang Allah Taala tanpa melibatkan usaha manusia. Nah, makanya tali sana tu. Mappanang ero, makkedaka, "Oki okko kamara e, sudahkah Anda berselawat? Ataukah sudahkah Anda berwudu? Ataukah sudahkah Anda salat? Ataukah sudahkah Anda menikah?" Mangka metto je tau, cama bini. Nah, itu yasengnge mabbene ibadah. Ibadah itu, ibadah terpanjang dalam hidup ini mabbene. Tapi nengka te pajujju, Pak, mabbene, cama bene, nengka metodina, ya, perlu dipertanyakan. Jangan sampai ada akhirat, tidak ada dunia. Ya, tentu tapahami kapang bahasaku. Iya. Jadi penting. Gitu. Nah. Termasuk saya bisa contohkan lagi yang lain. Nabitta wettunna okko Mekkah, magi naijello alena Halimatus Sa'diyah male Nabitta, nabawa lao Bani Sa'ad. Iyaro yasengnge Bani Sa'ad, kampung terpencil, jaraknya 180 kilo, jaraknya dari Mekah. Kampung-kampung. Jangga idi leki ngokkoe, okko Tana Toro. Tatorna reke Sidrap. Apa iya akkatelluna pole Tator, Pak. Sisebbu meni attampara to lettu langie. Pertama saya ke Tator itu, mobil jeep. Taniana je laleng nolo tu. Utanai Pak anggota dewan waktu itu, aku, "Kamu gaji tau matu maringkalinga kuro, Pak Dewan?" Kelengka. Lettuki koro, katonga tau. Iya. Kenapa Nabi sampai harus diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Magi Nabitta iye. Ternyata itu bukan sesuatu yang terjadi secara kebetulan, tapi meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Makkeda, "Yala patu sara gagai," makkeda, "Iyaro Nabitta passalai, pande ko Mekkah, dikhawatirkan kena pengaruh." Bawai lokko ri Bani Sa'ad, kampung-kampungnge. Di sana itu udaranya segar. Di sana itu banyak orang pasti berbicara. Di sana itu tidak banyak gangguan, tidak banyak gangguan. Ini satu hikmah. Iya, ko melo pikkiriki, makkeda iyaro Nabitta Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Mungkin ro monro tidak. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nappitangngi akuasanna tanpa melibatkan usaha manusia. Alai itu Halimatus Sa'diyah, alai, bawai lokko ro passalai, nakennami pengaruh. Apalagi bangsa nate. Yala pasara, engka pa usaha, termasuk anakta. De nulle madecengi wijai ko de niyala sarai metto. Isarai metto pa. Engka metto tau sekali, nappi je kasi mattampu, de napaja nalo doangi wettanna. Jaji si, de napaja nasare anakna, ele-ele naseppung. Ko engka gurutta male wae, nalellu je gurutta ro, woi gurutta melo tulung akkasina, jappiang ai. Kan begitu, isi di mana usaha ero? Dan saya yakin usaha yang seperti ini yang selalu kita lakukan, insya Allah, de nitete Puang Allah Ta'ala kuragata iko diga barakka terus. Nah, inilah kembali kepada salawat. Jadi intinya, pertama, perbanyak membaca salawat, insya Allah. Iya towi taro, yakko malewanni, ai, samanna je tappang keparingerrangki. Contoh, dulu saya pelatihan di Jakarta, pelatihan terkait dengan air. Iya, makkeda koro biasa ro narasumber e, Pak Berewi anu ro makkeda, diusahakan setiap kali minum air ini, jangan telan sebelum membaca selawat. Jadi wettu ero, Pak, biasa alhamdulillah, ina tu minum, cai selawat. Runtu toni siddi tomatoa, umurnya 80 tahun lebih, masih segar, masih kuat. Ternyata resepnya apa? Saya tanya, saya satu pesawat waktu ke Mekah. Makkeda ka aga tapake-pake, wah, wih, luar biasa, tai. Artinya ada keajaiban saya lihat sama orang tua ini, padahalnya saya tanya dia, aga tapake-pake, Wak? Naseddi tu kau pake-pake na, imi tu bawa nasinya, ku minunga, dewa ma iwaiye, ku de na pura ubaca selawat. Barakka selawat, Pak. Wah, 80 tahun lebih umurnya masih kuat. Iya, barakka terus selawat. Nah, engka tu siddi, ini sunnah Nabi, ya, oleh Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengajarkan ini. Iya ko to bunga moto, sebelum berangkat sholat subuh, makanya tu to minum jolo. Kecuali kalau tidak puasa ya. Kecuali kalau yang puasa, mungkin mau puasa usahakan juga sebelum makan. Carana iyaro, mabbismillaki jolo, nappa inung. Habis itu, alhamdulillah. Ya. Dan itu berulang tiga kali. Apa kata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Ini ulama dunia ini. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan, siapa dengan minum cara seperti ini, itulah cara Rasulullah minum. Bismillah, diletakkan lagi, alhamdulillah. Seakan-akan menikmati. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, selama air itu masih ada dalam perutta, selama itu tidak mudah dipengaruhi oleh asy-syaitan. Tiga rakaat selawat, Pak. Jadi, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, turi engka paringerrangiki nasaba tabbiasani, ya, insyaallah. Makkotoro komika mabbajaju, tangan kanan masuk bismillah, tangan kiri baca selawat. Massulara makkotoro, apalagi ko idi makkunrai, we, mega ladde tello, Pak, mega ladde paketta. Iya. Apa tu begitu massalawat idi makkunrai, ko meloki mola iyaro nangnge ro, wasengnge ro. Makkacamata bismillah. Alhamdulillah. Tadi saya pakai kacamata ini bismillah. Ini bukan kacamata buta. Ya. Nah, ini obat. Ya, bukan saya promosi, padahal itu kapal balu toh. Insyaallah. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, iya ko barakkana salawat yakin ya. Ajana iya ko iya, insyaallah pakubanni he. Taniakani mabbacai. Sarakkangi ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, idi mani aga tarenga barakka loko salawat." Toh? Tabacani bawang, sarakkani ko Puang Allah Ta'ala. Saya bersalawat lillahi ta'ala sebagai bukti cinta kepada Rasulullah. Ajana makkeda melo ka makko, melo makko, insyaallah. Barakkana salawat. Terus kita lanjut ayat yang kedua. Aga sisambungenna ayat ewe? "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Makkeda ti Puang Allah Ta'ala lanjutan ayat e, de napanonnoi paccallanna Puang Allah Ta'ala selama engkai tauwe kampongnge ro pada toba ri Puang Allah Ta'ala. Perbanyak membaca astagfirullah. Tabe. Biasa tengkalinga iyatu makkeda iya ko napanonnoi paccallanna Puang Allah Ta'ala azabna siddie kampong, itu tidak jauh, itu disebabkan karena ulah perbuatan manusia. De namabela itu, Pak. Iya ko engka seddi musibah nonno seddi kampong, aja na tamabela, massappa makkeda magi-magi. Iyana tu yampengi ko Indonesia, Pak, saya minta maaf dengan sangat ini. Magi ko Indonesia samanne romero siteppa-teppa balae. Pada to tau peddi ulu, tania pabbura adalah seiringi. Jadi de napaja. Tau mapeddi ulu iyaro pabbura asam urat, pekko carana paja. Bettuanna bacaku makko iye. Ketika ada bencana, yang selalu disalahkan itu apa? Alam, Pak. Tuh. Perhatikan ini. Ini adalah bencana alam. Tidak pernah terbalik bahwa ini terjadi karena ada maksiat di situ. Sehingga iyaro lasa de namelo paja. Apa tu riaseng bencana alam? Tu selalu alam disalahkan. Tidak pernah menyalahkan manusia yang ada di saat situ. Iya. Iya, ko engka talleppo ajena aja lalo temu salang. Tuda-tudaki jolo, ranna-ranna, kajuru nangnge salaku, la pura la welle nangnge nyanu makkeda langka, toro tau mabolong. Iyana tu. Tajauh itu. Itu. Biasa ketengkalinga falsafana bessi sibawa ajue. Nah, pura tu mappangewang ajue sibawa bessi, de tu witai. Kalinga. Iya. Makkedai ajue, idi bessi, makanja tutuku, tullu tosi ko tebbakka. Makkeda bessi, pakanja-kanjaki pakkitamu aju. Iya tongeng muga nasa, manessai ko wettaka. Kede cocok ni, tapi kan nasa iya lai sorong ma. Kede niga soroko, makkeda iti pakkatennianna bangkungnge. Kede wi pangulu aju nasa anggotamu mato. Ternyata uniga. Jadi ketika ada kerusakan tidak perlu jauh-jauh, Pak. Wattunna teddeng amplinna masigi'e, okko Massepe, belum ada Al Hasyimiyah waktu itu, masjid yang sebelah sana, selatan. Iya, wettu ero teddenna amplinna masigi'e, paccappu, melo nyawa mappangaji anggota ero, engke lo bolae, "Ustaz, teddeng amplinna masigi'e." Kai manakka? Kede mika mappangaji de gaga je, subuh kasi naka ko bolae ero. Ai, tania tu mabela je tu. Ya, perlu ya mappangaji ka. Engkana mi anu wettu ero ipake sementara. Tuwe pale ero mi e. Makkeda apa ka iya biasa ko engka tedde tu dena mabela pole masigi pun malai. Tami pale ku mi e. Mangoto ka lo Amparita, tappa engka tau siang otoang ko yoloku naseng, "He, pada nasaji ko iya muteppu minung ini." Kaya ka manengka. Na degaga aseng uteppu. Nasedde makkedaki naseng bali bolana masika. Jo, jo, coba itu tapi engka gaseng uteppu. Coba na makkeda ka aseng to teppu. Makkeda ma, dena mabela tu pangani tu ampli pole masigi. Nomor siddi buttina manengka nita kuncinna. He. Dana ganna siminggu. Lai tikkeng iyaro nangnge tauwe. Iyaro malai. Mattengngangngi manontong okko lapangengnge, Pak Golo, naitikkang ko polisi. Ternyata alena mala. Ci, inro munro bolani ro, ya, macawe pole masigi e. Saya minta maaf nih. Nah, sekarang, jadi iyaro yasengnge abala sining tomatoa malebbiking kaja. Insya Allah, dena panonno Puang Allah Ta'ala, rekko engka ro siddi kampong ro, pada engkai toba ri Puang Allah Ta'ala. Perbanyak baca astagfirullah. Bahkan astagfirullah itu maloang na masakka na masagena barakka'na pada-pada barakka'na salawat. Jadi istighfar itu bukan hanya sekadar ucapan atau bahasa untuk tobat kepada Allah. Bennengnge iyaro bicara toba, zikir istighfar tobat itu kepada Allah, ya, ko mipikkiriki Nabitta, itu Nabitta tau yaddampengi dosana mappurang laloe sibawa mangoloe. Magi pale Nabitta? Makkedana hadisna, "Wallahi inni la astaghfiru wa atubu ilaih." Iya nasa de upaja toba melo dampeng ku Puang Allah Ta'ala. Berapa? Ada yang mengatakan sab'ina marrah, ekka 70. Engka to makkeda mi'ata marrah, bekka 100. Tidak perlu dipersoalkan. Ko mipikkiriki, magi Nabitta na bekka 100 toba'na, nabaca astagfirullah, na sementara Nabitta yaddampengi dosana mappurang sibawa mangoloe. Ternyata narampe Nabitta na haddese'na, "Man aktsara minal istighfar," nigi-nigi to pamege baca astagfirullah, "ja'alallahu min kulli hammin faraja," ipassui pole siaga eganna masalah. Iya, ko engka masalata aja na tello massanro. Markota ka je naseng, Ustaz. Kaya semarkota nasa to marakko tajang. Niga pole jadi tollo massanro. Laku pikku pale rusanre dia pernah lakai. Kalau ada seandainya kene kita biasa makkutaka pikku ni sakko na jappiami weta wena inung-inung bara. Ya, barakka nasa na puji-puji kita engka. Tidak apa-apa. Tuh. Amo idi mi jappi we, bacangi Fatihah, niatkan, bacakan salawat, niatkan, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan keberkahan salawat ini, dengan saya minum air ini, insya Allah datangkan jodohku dengan segera." Coba. Matone nangero Kongkereki markota, martonna, marakotajang. Gitu? Nah, jadi seddi agguruang nabbereang Nabitta makkeda, "Kongka masalata, coba astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nah, saya yakin semua yang hadir punya masalah. Engkami de' namette-mette. Ada orang kecil masalahnya, tapi sepertinya besar dia hadapi. Ada orang besar masalahnya, tapi seperti tidak ada masalahnya. Nah, aku nih, kenapa bisa terjadi seperti ini? Itu bergantung kita menghadapi masalah. Iya ko yulle pahangi makkeda iyaro masalah engka kennaka iya musti utarimai nasaba ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah sebesar apa pun musibah itu tidak menjadi besar. Salah satu contoh. Engka iye malewa ucurita iye nasaba memang hikmahnya luar biasa, Pak. Engka seddi tau iyaro anakna kasi majjame okko rumah sakit tipe C. Setiap hari diantar oleh bapaknya. Setiap hari bapakna tu dimantara lokko, Pak, majjame koro. Magi nengka seddi wettu de siseng ga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. "Ojek, antara anakku kasi," de nasempa bapakna, depa nalettu kecelakaan dan meninggal di tempat. Maka iyaro lapung anak-anak nangnge tuo lao, mati lisu, yantarani ko polisi. Begitu dapat ibunya, kebetulan ibu dewe maccerita, makkedai, engkani naseng polisi, Ustaz. Kede, "Bu, ibu ini punya anak namanya ini." Kede, "Iya." Kede, "Tabe, Bu, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat." Apa jawabannya ibu ini? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyatu anakku saya ikhlas terima. Nasaba itu anakku naseng ajjalana mettona mobil lokko tu, apa magai, assessoi anakku naseng, yantara ko pana magi na siseng ga kesempatanna. Magi nappanna kasi mangojek kecelakaan tu ni, de, ajjalana mettona tu mobil ko tu. Sampai makkedai Pak Polisi, "Jadi, Ibu, tabe, yang tukang ojek kita sudah amankan di kantor polisi." Apa jawabannya ibu ini? "Tabe, Pak Polisi, aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek, de nattungke itu kasi. Saya ikhlas menerima, damai, paleppai kasi." Kenapa? Musibah besar ini bisa jadi rahmat karena paham tentang ketentuan Allah. Ini perlu sekali ipahami itu, iya, makanya pura mana itu natur Puang Allah Ta'ala. Itu. Pada akhirnya apa yang terjadi? Seperti tidak ada musibah. Iya. Kan itu sebenarnya tabe. Tania aja itu ajjalengnge sappa amateang, tania, tania, tania kecelakaan itu. Tania kecelakaan itu sappa amateang, tania to atuangengnge. Sappa amateang, tania to. Begitu? Ah, betul-betul tidak. Melo kapa cappu baterena. Tania to tu, aga isenna lasae sappa amateang, tania. Tinggal madeceng. Aga pale sappa amateang, ajjalengnge sappa saba. Ya, jadi saya minta maaf ini. Jadi, yakko ipahangi iyaro makkeda pura mana atur Puang Allah Ta'ala, tania je tu atuangengnge sappa amateang, tania kecelakaangnge sappa amateang, tania tu tu lasae sappa amateang. Agi pale, ajjalengnge sappa saba, nallalengi tena mate. Tengkalinga moga? Ya, depa cakkarudduang maki. Ajjalengnge sappa saba, nallalengi tena mate. Kakko meloni Puang Allah Ta'ala male atanna ni buarani saba, kan begitu, Pak. Apa bennengnge rissa makkeda, yako massuki matu, na kecelakaan kita mate, aja lalo massu yesse. Pokokna urungi. Tapi de makkeda jalangnge lono mai okko komunro mati. Itu. Jadi, ajjalengnge sappa saba, nallalengi tena mate. Silalo-lalona te itu sifat bicara. Saya teringat itu Bapak yang hadir, Pak Kadir Buntu, ya? Orang Lotasalo Rappang, kalau saya tidak salah beliau. Degaga tau mateppe ko masigi, makkeda mate Pak Kadir Buntu, nasaba alena masseri-seri purane sekkuru masigi e. Tette 2 wenni namoto teme majana seddi na mate. Idi kata mateppe. Apa iyaro dipemahamata, turiasengngi makkeda malasa pi tena mate, matoa pi tena mate. Yapa ko matoa memang ni, makkeda meni matoa memang ni. He, hei, mate yanu. Siaga meji umuruna ro naseng, ai, kepala rua nasawa di memang. Makko miro. Jadi di sini teman-teman lebih kayak ketika kita pahami bahwa semua ini diatur oleh Allah, de mina cocok idi tolinoe, de itu berusaha. Ya ko tulle pahangi sengi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah sekian banyak masalah seperti tidak ada masalah. Bukan berarti tidak ada masalah, tapi mampu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Bukan pegadaian. Itu. Itu. Nasambari baka motoro, Pak Gade baka, tomatoae. Marenna kasi ko tengnga tattanae. Larika massu kukkungi tama bolae. Gilinga mite ro tomatoae leppengngi, lekeppung ko anak muda laki paddiri amme, larika massu. Aja. Jokkani wa, jokkani. De tattungkai. Tappa manyameng seddi. Pura laba nangnge tomatoae, tamaka mite tomatoae lalaro, seppu-seppu serre'na saya, makanja ini seddina. Alhamdulillah. Saya yakin karena keikhlasan menerima ketentuan Allah. Iya. Mari mate ka ko lampu merah, tappa naleppo tu ede pole munri. Noka, no tu ero sapiri tu oto penumpang kasi. Tappa makkeda de wattungkai, pada ku jokkani pale, Pak, de tattungkai. Ami gore ko ni attungkai tau. Kede pikku ni ka kadi apa siurusu. Artinya apa? Semua ini sudah diatur. Demi na cocok tu, dia tu berusaha. Artinya, bahasana dalle'e. Tongeng pura nappatentu Puang Allah Ta'ala dalle'ta, tapi engka yaseng wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib. Engka yaseng dalle'ta di sana-sana. Kan begitu? Jadi itu ka dalle maddupa-dupang. Engka dalle yakkuragai pada engka pole. Engka to dalle malomo engka pole, de to maladdaki berusaha. Engka to dalle to siba lipusu nappa iruntu. Itu. Engka to dalle yaseng dalle tadi sasa, de nengka disangka ro polena. Iyana termasuk orang yang ingin mendapatkan rezeki yang tak disangka-sangka. Kata Rasulullah dalam hadis ini, "Wa min kulli dikin makhraja." Nigi-nigi to pamege baca astagfirullah, passui pole pakkacipirenna pakkalinonna. Coba-coba ni kongka melo pakkamaja ma, meka makkamaja sikola, kuliahku. Wih, sangessu pi na, tellungessu pi je. Insya Allah nak. Dengan keyakinan mengatakan, "Insya Allah, nak, engka mui jama-jama anu halala, insya Allah." Coba astagfirullah. Iya. Engka to tau lo bolae, deka gana runtu, ile pesantrengnge. Lettu ko pesantrengnge, depa natama ko ruangangnge, terrini. Kaya terri ku tu, Pak, nita manekki anak pesantren, tolokku terri. Kak magaki, nasalai kak biniku. Makkeda kak lette lasanna ini. Jadi, naseng pikku carana Ustaz, ro daku pake banni ki pada ku tasillaiwi. Apa patakka boroka mana pada keterri. Makkeda kak sillai banni naseng aja lalo kasi upoji Ustaz biniku. Engka mala lemmu po dilisu. Anakku biasa muki kejelo masigi e, kadi alhamdulillah Ustaz, insyaallah. Kalau di matu masa pejam mangribi, tabaca astagfirullah matteru lettu issa. Kadi iye, melo to Ustaz makkadami iye, insyaallah. Kengka mupa ka? Maka ka kupu masuk subuh, lo tokki masa pejam subuh, pura masa pejam subuh, tabaca astagfirullah ke 100. Kadi iye. Kadi makkomi ka inaro jolo tamalkan insyaallah. Walhasil lisu ni kasi. Kira-kira engka siminggu kaparo mattelpungi. Makkeda, "Ustaz, natelepongi ka je biniku, nolli ka lo bolana, nakului lisu lalo lo, lo, lo." Barakkana astagfirullah itu, nasa masiri ka, ka. Aja na masiri, bolana matotta talau loni. Barakkana astagfirullah, Pak. Iya. Engka to to pole bolai kasi ibu-ibu. Weh, tappa matteru terri ka, aja to terri nasa engka ma paddoang Ustaz, melo tulung ka mage nasa paddoang selingkuh. Anakku ligo runtu ya itu. Keni aga na pale Ustaz, selingkuh je lakiku. Manakka mana je naseng kedo nangka na wija. Kama paddoang ka dito gasa di paddoang la bicara ogi ni. Iye, terus banyak membaca astagfirullah. Yang selanjutnya, assidekkangi. Barakka na sidekkaku ko apa taggilinga ka lakiku. Tapi upoda mate makkeda ka detto jitu tappa na wedding salalakkai. Agama masalah ampi i nampe ma selingkuh. Bettana dena makanja iyaro nangiro paladenanna, pangka tongatto je makkunri alena je 01. Iya. Makkeda kaga na pale unro te di nasa kosong-kosong mana iya. Ina tu gangka mu. Iya na kosong-kosong munro di gangka ta. Lak bini na gari 01. Iya, ina kena sama aku makkuani. Keboi, hiba tongatto. Itu. Nah, ini kan pada lettu lasai, lettu lasana nangi. Coba, Jadi insya Allah dengan astagfirullah. Saya selalu yakin dengan astagfirullah. Ya. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ke engka hadiri. Jadi intinya ye nangi dua, mari kita perbanyak membaca selawat minimal 100 kali dalam satu hari. Yang kedua, perbanyak membaca astagfirullah. Dan yang ketiga, tambahan satu ini adalah la ilaha illallah. Aja tallupa ye tellu. Iya ko melo tetta manengngi nangi malampe mupa, tapi cukup ni pammasena Puang Allah Taala, sampai makkeda kadangngi, tabaca banni astagfirullah, tabaca banni salawa, aja na takkeda melo ka makkue, tabaca banni, serahkanni ko Puang makkeda, "Eh Puang, saya beristighfar, saya berselawat, terserah apapun hasilnya kami siap menerima." Demikian saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.